Nupi macha amana chawraklaba wakhal taraklaba leisabi pharaklaba matamda mahak mashagi shaktam gi damakta chawthokchei ani subada mayum palaklaba matungda mahaki mapuroibagi makada leijaduna mapuroibagi damakta chawthokchei ahum subada angang ama phangjaraba matungda mama oibaga loina angang adugi damakta chawthokchei adubu aroiba oina chawthokcheningai oiriba macha ama phangnanabagi damakta ahanbada chawthokcheramba mashagi shaktam adubu olhalli machagi damakta mahaki phajaraba shaktam adu kaikibada pamu thide loinana punsi gi aroiba saruk phawba machagi ngak senbada mahaki punsi mangkiba pamude hiram asida nipana kaidonungda nipiga changdamnaba yaroi tangwesung nipi singna aroiba chawthokcheriba macha aduna mahaki ahal oiraglaba ngapi senbibagi matam yaroglaba matamda macha sing aduna thau sabidakrabadi madudagi hena thamoi sokningai karimata leite